Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паян правительствӑра республикӑн 2014-мӗш ҫулхи, планпа пӑхнӑ 2015-мӗш тата 2016-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккун проектне ырларӗҫ. Министрсем ӑҫта тата мӗн чухлӗ укҫа ямаллине палӑртрӗҫ. Ларура пурӗ 25 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Республикӑн 2014-мӗш ҫулхи планпа пӑхнӑ 2015-мӗш тата 2016-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккун проектне уйрӑмах тимлӗ тишкерчӗҫ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков палӑртнӑ тӑрӑх, бюджетӑн тупӑш пайӗ 2014-мӗш ҫулта 31 миллиард ытла тенкӗ, тӑкаксен пайӗ 35 миллиарда яхӑн пулмалла. Ҫапла майпа дефицит 3 миллиард та 16 миллион тенкӗпе танлашӗ. 2015-мӗш ҫулта бюджетӑн тупӑш пайӗ ҫиччӗ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш процент, 2016-мӗш ҫулта улттӑ тулли те улттӑ вуннӑмӗш процент ӳсӗ. Федераци бюджетӗнчен те республикӑна хушма пулӑшу ҫитмелле. Укҫа ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме, ял хуҫалӑхне, общество инфратытӑмне аталантарма, строительствӑна вӑй пама, нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсама, сывлӑх сыхлавне, вӗрентӗве пулӑшма кайӗ. Бюджетран уйӑрнӑ укҫа хӑш-пӗр ыйтӑва татса пама май памасть текенсем те пулчӗҫ. Республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн станцийӗ Чӑваш Ен бюджетӗнчен ҫитес ҫул 500 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрасса кӗтнӗ. Анчах кирлинчен 74 процентне ҫеҫ, 405 миллион тенкӗ илӗҫ вӗсем. Уйӑрнӑ укҫапа тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме май ҫук иккен. Михаил Ноздряков бюджет укҫипе тӗллевлӗ усӑ курмаллине, хӑш-пӗр чухне перекетлӗрех пулмаллине каларӗ. Миҫе тенкӗ уйӑрмаллине ятарлӑ органсем пӑхса тухнине, вӗсем ырланӑ хыҫҫӑн ҫеҫ йышӑну тунине палӑртрӗ. Ку енӗпе Тутарстан, Чӗмпӗр тата Пенза облаҫӗсенче те йывӑрлӑх пуррине асӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсене тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермеллине каларӗ. Ҫавӑнпа та кирлӗ пулсан саккун проектне тӗплӗнрех тепӗр хут пӑхса тухма сӗнчӗ. Документ октябрӗн пиллӗкмӗшӗччен хатӗр пулмаллине асӑрхаттарчӗ. Ларура Чӑваш Республикин обязательнӑй медицина страхованийӗн территорири фончӗн бюджечӗ ҫинчен калакан саккун проектне те ырларӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн фонд бюджечӗн тупӑш пайӗ 2014-мӗш ҫулта 10 миллиард та 1 миллион тенкӗ пулӗ. Тепӗр ҫултан 5 миллион тенкӗ ӳсӗ. 2016-мӗш ҫулта 11 миллиард та 3 миллион тенкӗпе танлашӗ. Олеся Русаков, Николай Яковлев, Республика. Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан чукун ҫул тӑвасси мӗн хака кайса ларассине палӑртнӑ. РБК Daily пӗлтернӗ тӑрӑх, магистраль тата 140 миллиард тенкӗлӗх хакланнӑ та халӗ пӗр триллиона ҫитнӗ. Ҫав укҫан 60 процентне патшалӑхӑн уйӑрмалла пулать, вӑлах проект хуҫи те. Инфратытӑма Раҫҫей чукун ҫулӗсене арендӑна парать. Аса илтеретӗп, Мускав-Хусан магистраль тӑршшӗ 770 километр. РБК Daily аллине пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул проекчӗн йӗркелӳпе финанс моделӗсем лекнӗ. Ҫав документсенчен пӗр километр чукун ҫул пӗр миллиард тенкӗ ытла кайса ларни паллӑ. Унччен вӑл 900 миллион тӑнӑ. Билет мӗн хак пуласси те паллӑ. Мускавран Хусана 3 сехет ҫурӑра илсе ҫитерекен пуйӑс билечӗшӗн 3 пин те 800 тенкӗ тӳлемелле пулать. Мускавран Шупашкара ҫитме вара 3 пин ҫурӑ кӑларса хума тивӗ. Ҫӗнӗ магистральпе Сапсан пуйӑспа пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ электричкӑсем ҫӳрӗҫ. Ыран тӗп хулара хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланать. Сывлӑш температури чакнӑран ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑмсене хатӗрлесе ҫитернӗ май Шупашкар хула администрацийӗ ӑшӑ памалли тапхӑра сентябрӗн 26-мӗшӗнчен пуҫламашкӑн йышӑну кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн чи малтанах медицина вӗрентӳ учрежденийӗсемпе ача-пӑча сачӗсене ӑшӑ парӗҫ. Унтан вӑл пурӑнмалли тата обществӑлла ҫуртсене ҫитӗ. Кӑҫал пурӑнмалли ҫурт-йӗр, коммуналлӑ хуҫалӑхпа топливо-энергетика комплексӗн объекчӗсене хӗле хатӗрлеме пурӗ 6 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен самай ытларах. Калӑпӑр, ҫак ӗҫсене 2012-мӗш ҫулта пурнӑҫламашкӑн 3 миллиард та 600 миллион тенкӗ ҫеҫ тӑкакланӑ пулнӑ. Октябрӗн пиллӗкмӗшӗнче республикӑра «Йывӑҫ ларт, ӑна упра» акци иртет. Чӑваш Енри вӑрман хуҫалӑхӗсем ун валли ҫамрӑк хунавсем те хатӗрленӗ. Акцие хутшӑнакан хастарсене кӑна кӗтеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк суранӗ вӑрах вӑхӑт сипленет. Калӑпӑр, 3 ҫул каяллахи типшар ҫанталӑкра 200 пин ытла ҫӗр лаптӑкӗнче вут ташланӑ. Ҫуннӑ вӑрман вырӑнне ҫӗнӗ йывӑҫсем лартасси ҫулсерен йӑлана кӗрет. Уйрӑмах ҫурхи тата кӗрхи тапхӑрта йывӑҫ лартмалли акцисем иртеҫҫӗ. Виҫҫӗре яхӑн ешӗл. Йӗкӗр тӗм кӑҫал тавралӑха илемлетнӗ. Вӗсене хулари парксенче, кану вырӑнӗсенче лартнӑ. Ҫӗр суранӗпе кӗрешме те пулӑшаҫҫӗ. Хыр, чӑрӑш, лиственница лартма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пушар вӑхӑтӗнче хутӑш вӑрмансене вут хӑвӑрт илеймест. Ҫут ҫанталӑк министерстви уйрӑмах Мари Эл чиккинчи лаптӑка ҫӗнетме, вутран хӳтӗлеме пултаракан йывӑҫсемпе пуянлатма тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа октябрӗн пиллӗкмӗшӗнче Атӑл леш енче акци иртет. Паянхи куна эпир вӑрман лартма хунавсем хатӗрленӗ ҫителӗклӗ тесе шутлатпӑр. Акци пирӗн пуҫланать Ленинград урамӗ 33-мӗш ҫурт патӗнчен. Унтан министерство йӗркеленипе автобуссем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Акцинче хутшӑнакансене пурне те Атӑл тепӗррене лартса каяҫҫӗ. Унта эпир кӑтартатпӑр, мӗнле вӑрман лартмаллине, тутлӑ пӑтӑ ҫитеретпӗр. Вӑрманта ӗҫленӗ хыҫҫӑн, хамӑр шутланӑ ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн вунватӑ сехетре калле автобуспа пурне те вырӑна илсе ҫитеретпӗр. Эко экологин общество организаци хастарӗсем ҫамрӑксене пухас яваплӑха хӑйсем ҫине илнӗ. Ҫав тӗллевпе тӗрлӗ социаллӑ сетьра яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Хальлӗхе унта 60 ытла ҫын ҫырӑннӑ. Раҫҫей акцине хутшӑнакансен йышӗ 200 ытла пуласса шанаҫҫӗ. Унта республикӑри аслӑ шкулта вӗренекенсем, техникумпа училищӗре ӑс пухакансем тата Йӑлӑмра пурӑнакансем йышлӑ хутшӑнасса шаннине пӗлтерчӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Раҫҫейре кунсерен 44 миллион ҫын пирус туртать. Сиенлӗ йӑлана пула аталаннӑ чир-чӗртен кашни ҫул ҫӗршывра 400 пине яхӑн ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Кӑҫал июнь уйӑхӗнче Раҫҫейре халӑх сывлӑхне пирус туртнин витӗмӗнчен сыхласси пирки калакан саккун йышӑнчӗҫ. Ӑна республикӑра пурнӑҫа кӗртес тесен тӗрлӗ влаҫ органӗсен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче министрсем Чӑваш Ен фондпа пӗрле килӗшӳ турӗҫ. Кӑҫал Раҫҫейре халӑх сывлӑхне пирус туртнин витӗмӗнчен сыхласси пирки калакан саккун йышӑнчӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн ача-пӑча вылямалли вырӑнсенче, вӗрентӳ учрежденийӗсенче тата влаҫ ҫурчӗсенче пирус туртма юрамасть. 2015-мӗш ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӗршыври мӗнпур кафере тата ресторанта тӗтӗм мӑкӑрлантарма чараҫҫӗ. Документ пӗчӗк киосксенче пирус сутма чармаллине те палӑртать, ӑна рекламӑлама та пӑрахмалла. Саккун туртакансен прависене хӗсӗрлемест. Наркӑмӑшлӑ йӑлапа туслӑ мар ҫынсене пирус тӗтӗмӗнчен, унӑн сиенӗнчен хӑтарать ҫеҫ. Пӗрремӗш июньчен пуҫласа пирӗн ҫӗршывра табакпа кӗрешес пирки ҫӗнӗ саккун йышӑннӑ. Ҫак саккуна пурнӑҫа кӗртес тесессӗн пур министерствӑсен те, администрацисен, обществӑри организацисен пӗрле пухӑнса ӗҫлемелле. Ҫавна май ӗнтӗ паян пурте пӗрле пухӑнса ҫакӑн пек соглашени ҫине вӗсем ал пусрӗҫ. Килӗшӗвӗн тӗп тӗллевӗ халӑх сывлӑхне упраса хӑварасси, ҫынсене туртмасӑр епле лайӑх пурӑнма пултарнине ӑнкарса илме пулӑшасси. Кашнин сывлӑхӗ хӑйӗн аллинче пулнине манмалла мар. Михаил Федотов ҫын сиенлӗ йӑларан хӑтӑлма васкаманни правительство тӑрӑшнине пӑрахӑҫа кӑларать тесе шутлать. Ҫак соглашени тӑрӑх пирӗн республикӑра ӗнтӗ табакпа кӗрешмешкӗн ятарласа программа хатӗрлемелле пулать. Унсӑр пуҫне тата ятарласа саккун йышӑнмалла. Ҫак саккун тӑрӑх ҫынсем нумай ҫӳрекен вырӑнсем вӗсем автобус остановкисенче, парксенче, ытти мероприятисем, халӑхсем нумай пухӑннӑ мероприятисенче табак туртма чарас пирки пырать. Раҫҫейре чылай ҫын табак тӗтӗмне мӑкӑрлантарать. Туртакансен хушшинче хӗрарӑмсемпе ҫамрӑксем йышланни те шухӑшлаттарать. Ҫавӑнпа ҫак киревсӗр йӑлапа пирӗн кар тӑрса кӗрешмелле. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Терроризмпа кӗрешмешкӗн операцисем йӗркелекен оперативлӑ штаб Красноармейскипе Ҫӗрпӳ районӗсенче ирттернӗ ҫар вӗрентӗвӗ вӗҫленчӗ. Вӗренӳ вӑхӑтӗнче пирӗн республикӑна теракт тума тивес ушкӑнӗсем килес пулсан вӗсемпе авиаципе тата ҫар техникипе усӑ курса мӗнлерех кӗрешмеллине вӗренчӗҫ. Операцие хутшӑнакансен вӑрҫӑри пек условисенче куҫа курӑнман тӑшманпа тытӑҫӑва кӗме тиврӗ. Уйрӑмах сывлӑш десанчӗ тӳперен анни питӗ ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ. Десантниксем террористсене хурҫӑ унка хупса хучӗҫ. Унсӑр пуҫне бронетехникӑна сывлӑш тӑрӑх куҫарса палӑртнӑ рынок хӑвӑрт та тӗл антарса лартасси те йӗркеллӗ иртрӗ. Авиаципе усӑ курни ҫар ушкӑнӗн мобильлӗхӗпе Хӗҫ-пӑшал хӑватне ӳстермешкӗн пулӑшрӗ. Ятарлӑ тӗллевлӗ подразделенисем пӗрлехи вӑйпе условнӑй тӑшмана хӗстерсе хурса тӗп турӗҫ. Ятарлӑ тактикӑпа ҫар вӗренӗвӗн юлашки тапхӑрӗнче саперсем сирпӗнекен хатӗрсене сиенсӗрлетрӗҫ. Условнӑй террористсен преступлӑ ӗҫӗсене вара следстви ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Террористсемпе кӗрешмелли вӗренӳ операцине пӗтӗмлетсе лайӑх хак пачӗҫ. Управлени те, операцие тӳрремӗнех хутшӑнакансем те хӑйсене лайӑх енчен кӑна кӑтартрӗҫ. Ҫар ҫыннисем вӗренӳ вӑхӑтӗнче Красноармейскипе Ҫӗрпӳ районӗсенче пурӑнакансем хӑрушсӑрлӑхра пулччӑр тесе хӑйсен енчен мӗн кирлине пӗтӗмпех турӗҫ. Пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерекен хатӗрсем яланах юсавлӑ пулмалла, унсӑрӑн пӗчӗк ҫулӑмран та пысӑк инкек сиксе тухма пултарать. Республикӑра пушар машинисем валли шыв илмелли 11 000 хатӗр вырнаҫтарнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тата Водоканал пӗрлешӳн ӗҫченӗсем черетлӗ рейд вӑхӑтӗнче тӗп хулари гидрантсен ӗҫне хак пачӗҫ. Шупашкарта шыв илмелли 3000 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсенчен 68-шӗнче ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Иккӗшӗ педуниверситет ҫывӑхӗнчисем пачах та юсавсӑр. Организацисен ҫак ҫитменлӗхсене кӗске хушӑра пӗтермелле. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пушар вӑхӑтӗнче цистернӑри шыв 5 минут ӗҫлемелӗх ҫеҫ ҫитет. Ҫавӑнпа та пысӑк ҫулӑм тухсан тӳрех ҫакӑн пек гидрантсенчен шыв илеҫҫӗ. Мегафон компани спутник хулара пӗрремӗш хут тест-драйв ирттерчӗ, интернет хӑвӑртлӑхне виҫрӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Мегафоншӑн халӗ тест-драйв ирттересси мобильлӗ интернет пахалӑхне тӗрӗслемелли ахаль процедура кӑна. Республика тӗп хулинче журналистсемпе блогерсемпе пӗрле ун йышши мероприятие час-часах ирттереҫҫӗ. Хальхинче акцие пирвайхи хут Ҫӗнӗ Шупашкарта ирттерес терӗҫ. Тӳрех калас пулать, питӗ хӑйне евӗрлӗ иртрӗ вӑл. Тест-драйва хутшӑнакансем икӗ командӑна уйрӑлчӗҫ: Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара. Интернет хӑвӑртлӑхне виҫмелли вырӑнсене вӗсен телефонӗсем ҫине килекен заданисене кура палӑртрӗҫ. Ыйтӑвӗсем тест-драйв вырӑнӗсемпе ҫыхӑннӑ, ҫавӑнпа та ку енӗпе спутник хулана ҫӑмӑлрах пулчӗ. Доехать до производителя. Пике. А, я знаю, это на 10-й пятилетке. Квест пынӑ вӑхӑтра интернет хӑвӑртлӑхне хула варринче, хӗрринче, промышленноҫ районӗсенче тата ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче виҫрӗҫ. Пур ҫӗрте те аван результат. Хӑвӑртлӑх Шупашкарти пекех, тет Мегафонӑн Атӑлҫи филиалӗн пирӗн республикӑри уйрӑмӗн инфраструктура ертӳҫи Дмитрий Ефаринов. Dual Carrier технологие эпир пӗтӗм республикипех ӗҫе кӗртессине шута илсен кунта хӑвӑртлӑхӗ пысӑкрах. Ҫеккунтра 23-25 мегабит. Ку вӑл интернетра ларма кӑна мар, калӑпӑшлӑ информаци те уҫласа илме май парать. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ҫыхӑну пахалӑхне тест-драйв пулӑшнипе кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра интернетпа усӑ курса та хак параҫҫӗ. Паллӑ журналист Альберт Ильин каланӑ тӑрӑх, Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӳренӗ чухне унӑн смартфонӗ ялан ӗҫлет. Скайпа кӗрес пулсан та, тата ытти чухне те эпӗ мобильлӗ телефонпа усӑ куратӑп, тет вӑл. Пӗтӗмпех тивӗҫлӗ шайра, ҫыхӑну ниҫта та ҫухалмасть. Манпа кирек хӑш вӑхӑтра та туссем те, ҫывӑх ҫынсем те ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Мегафон мана тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ пирвайхи тест-драйв аван результатсем кӑтартрӗ. Куннисем тепри 4G ӗҫлеме пуҫласан иртессе шанаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев, Республика.